Ada obat batuk, Kak? Yang sirup nggak ada ya? Oh, ini ya. Ini aja, Kak. Minyak goreng berapa? 17.300. Ini berapa? So, aku takut nggak cukup duitnya. 24.800. Itu 24 ya. Ini obat batuk. Ini tadi berapa? 17 ya. 300. Ini, Kak. Kantong, Bang. Pakailah. Dua 300. Tadi obat batuknya berapa? 24 ya. Iya. 2007. Kasih ya, Kak. Hah? Mantap kalau kehilangan kan itu nanti. Iya.
Tadi ada, tapi nggak ketemu buat di tas. Dari mana dia? Nggak ada ya? Hah. Oh, ini dia. Ada. Lihatin aja ya. Bener sih besok. Kamu tahu nggak? Udah.